sitt var bænum þykja kjarna fæða. Þar eru einni ljúfingar og listugar að snæða. Hýta var í ofni eða steiktan litla stund. Stráin hæð og skýgurnar, litla tína hund. Að spara tím og fyrir öll og flestum þykja góða. Franskar bæla parísar og óðum litla fjóða. Já, kartöflur og þykva bá. Franskar parísar, strá og skýgur eru frábær fæða.